Tawasa ile toa famosa sa ilinga Tinofo ang ay mabuhay Maria Mayosefa Wala ole fale lava o manu le sava noa Babalo le tupo hero tailo na fia iloa Kirisi masile watato wa ulia Paamanatu ay le fano mayule mesia Le pepe ole kirisi masi ia etalia Roloto maluwa nganga ia saunia Le neighbor time yo fia fia nga o mafutanga maai Nga ia sefo ile au le lei o tape nanga le te wive emoa Isolo o moli mafanga o fefaki nga kalinga Mane musika are kua oi o mako i papa i ngale ngila Pespese nga mavi inga e kadi ai long fanga o mai lea E sau melo fa e ofo ako mane loko fa afekai Aleluia ma o sanga Yesu le kupo fanga o mai Lau samo ai se kula i mai a se i o kako sa kesa pai Merry Christmas and a Happy New Year Ia le tamahu whana mai o Yesu le Mesia Merry Christmas and a Happy New Year O whana le pepe o le tupu o ia la mafo ia le whaaola Lakako sa paninga ilinga ikaw sanga Afika uli masakaku feka ya iala Imaka ola ubenga masala mo Kaya le faa ola fanga ule pepe o ya ole ala Upumongi maleola Ile ay sesinga ke mafaya nga luwenga Saya faya ilima falawa mai ay dua saya Fa kingo ay sebabeng o awa o nga saya Fa kingo malanga upu sa fura fa malolo Iye mama yo eka waso makoy pupula Longa ola saya ofo o nga awa uma o le kangaka Nga sala ile fa piko longa no fa ay sakali fa salang Os fa mga kulenga sa mo e fay masi ayo le ngay kausanga Kape kape nga loloko ifale mo lo ay nga ay ale nga Maafeka Yesu le faa ola mare akor faa ola kanga avela fanga o mai Yesuya ay kangaka malonga olanga lo faa nga mo e sa mo e kuli iluma sokako ay le pepe o le kerisi masi le kupo fanga o mai Merry Christmas